Ma ei tea, mis me räägime. Istume siin kohvikus, me taeti vahepeal ära, sest me ei ostnud sealt mahla paarist, kus pidi, aga... Alustad ikka algusest. Mis meie plaan on? Tuleb rääkida nii nagu on. Läheme reisile jälle. Usasse. Nii. USA lääne rannikule. Ja kämper venniga seekord. Kui õnnestub rentida. Ikka õnnestub. Mõtlesime, et proovime teistmoodi reisi vahepeal. Siis auto elu ja hotellides mitte üldse olla. No vahepeal oleme ju. No, alguses ja lõpus, aga no vahepeal on nagu campervani elu ikkagi. Aga me ei tea, kuidas seal see suhteliselt suure juraka autoga sõitmine on, aga ja muidugi seal autos magamine ja parajalt külm võib ka olla kohati. Mina kardan karusid ja puumasid. No, metsloomi on seal ka, jah. Bear sprayd meil pole. Alustame siis San Franciscost ja lähme üles Seattleisse välja. Umbes viie päevaga ja tegelikult on plaan siis ka alla tagasi jõuda, sest auto ära on minna ka San Franciscos. Ja enne tagasi minekut veel Yosemitesse, üks väga äge rahvuspark. Ja vahepeal kindlasti väga palju erinevad peatusi, nii kuidas kulgeb. Mööda rannikud sõidame, nii et see peaks olema väidutavalt üks kõige ilusamaid. Ka maaliline teekond, ja. Auto sõita üldse kogu maailmas, iga ükskõikus kohas. Sellest ilusamalt, kui me leidu. Reisimine nagu reis ikka. Esimesed probleemid on ka juba, nagu eelmises videos. Citeerin ennast. Tallinnas võeti akupank ära, väidetavad liiga ohtlik, kuna ei ole seda mahtu peal kirjas. Nii et tuleb osta uus akupank. Reisipulud suurenevad jõudselt. Minu mõelest meil on siin Kopenhaagenis juba mingi 30 eurot käin. Ostad kohvi, ostad mahla, mis see läheb? See väikse mahla saad. Jah, meil on nüüd mõned tunnid veel oodata ja siis on USA lend. Peatume kaks esimest tööd San Franciscost lõuna poole jäävas South San Franciscos. Rendime tuba väga mõnusus eramajade piirkonnas ühes Airbnb's, kus kahe öö hind on umbes 130 eurot kahele. No nii, jõudsime kohale, esimesed muljed on positiivsed. Jah. Eest väsind. Suve lõhna on heinal ja lindlega. Udu tuleb peale, aga täitsa kevadine. Võtame poest süüa veid somseks ja hakkame vaatama, mis siin teha annab. Piirkonnas jalutades või sõhus tunda juba mõnusad kevade lõhna ja tärkavad loodust. Sombus Tallinnast tulles väga värskendav vaheldus. Homme teeme tiiru linna peal. San Francisco kesklinna saamiseks tuleb sõita kõigepealt bussiga ning seejärel umbes pool tundi metrooga, kuid on kokkuvõttes ikkagi kõvasti odavam kui majutus San Francisco kesklinnas, kus kahe öö eest tuleks välja käia umbes 300 eurot. San Franciscoga seostuvad paljudel ja nii ka meil kõigepealt hippid, kitsad ja käänulised maalilised linnatänavad, kullapalavik, Alcatraz, Silicon Valley ja idufirmad. Loomulikult ka kuulus Golden Gate'i sild, mida seriaalist lastega kodus igapäevaselt juba lapsena näha sai. Siin asuvad mitmete tehnoloogihiiglaste peakontorid, nagu näiteks Apple, Google ja Facebook. Elu on San Franciscos väga kallis. Väidetavalt on Silicon Valley piirkond eluaseme kalliduse poolest lausa kõige kallim USA's. Linn on juba praegu nii tihedalt asustatud, et uusi eluasemaid naljalt polegi kuskile juurde ehitada. See vastu luuakse töökohti pidevalt juurde. See on tekitanud olukorra, kus kinnisvara hinnad on tõusnud lakke. Oma aia omamine on näiteks täielik luksus. Ühetoalise korteri saab rentida uskumatuna kõlava 3700 dollariga kuus ning oma kodu soetada 1,3 miljoni dollariga. Seetõttu ei saa paljud lihtsamate ametikohtade esindajad enam endale San Franciscos elamist lubada ja peavad linnast eemale kolima, kus eluase soodsam. Ühtlasi on San Franciscos väga palju kodutuid, keda võib näha kesklinnas igal sammul, eriti Tenderloin nimelises piirkonnas. Kus me läheme? Jalutame!
vanglasse. Vaatame, kas me saame Alcatrazile minna või saa. Maris, tuleb tuttav ette või? Need plateid, vaata, nende peal sõitsingi. Pier 7. Rulatajatele vaatumisväärsusele. Maris ei jaga väga matsu, aga... Asja ma täga jaga, ma tean, kus on skate spotid. Kert on teistkordsel tuuril samades kohtades. Kui me vaatame, kas on muutunud midagi, mitte midagi pole muutunud. Ilm on ka sama. Ja mis selle maja nimi oli, Maris? Sa ei öelnud mulle ju. Ütlesin, jah. Mingi transbuilding. Sa ei teadnud ju. Kõike kuulsam maja, lihtsalt mingi püramiid. Turistidest pilti. Võid ka. New Yorkis tegi korra... Jälle fototöö, ma just rääkisin. See New Yorkis tegid seda fototööd. Oli ideaalne, öeldi mulle. Lähme vaatame nüüd vangla pool edasi, ma ei tea, kas me nüüd see jõuame. San Francisco kesklinna avastamiseks oli meil planeeritud üks päev, mille jooksul otsustasime ära vaadata mõned põhilised vaatamisväärsused. Alustuseks läksime jalutama kuulsale Pier 39 rannapromenaadile, kus on palju erinevat söögikohti ja suveniiri poekesi. Promenaadil asub ka Fisherman's Wharf, kus saab vaadelda päikese käes peesitavaid merilõvisid. Ostsime promenaadilt ette ära ka Alcatrazi vangla külastuse piletid. Tegemist on väga populaarse vaatamisväärsusega, mis tõttu me selle kella ekskursioonile löögile ei pääsenudki, kuhu plaanisime. Tegime aega parajaks ja jalutasime ümbruskonnas mõne tunni ringi. Kulgesime looduskaunil Golden Gate'i rahvuspargi alal, kuulsa Golden Gate'i sillani ja tegime silla taustal kohustuslikke turistipilte. Me rääkisime seda, et kinnisvara on jube kallis siin merevaatega. Samas ääres on vist... Mitu kümend miljonit. Paarkümend miljonit, jah. Majad, mis on kohe selle lahe ääres. Kõikid oli tehtud, jah. Mingi siuke lauake ka akna alla ja vaade on ikka mõnus. Aga samas, kui üle silla lähed, siis jälle hinnad langevad tohutult kohe. Umbes täidetavad 10 miljonit saad kohe hinnast alla. Minu mõelest ütles seda, et kui sa oled kohe järgmine tänav ka seal, kellel pole seda vaadet, et siis on sama. Naljaks on käia neid samu kohti läbi, kus me Jakva Kadriga käisime. Kõik on samasugune. Tegime praegu Marisega ühe pildi, nagu Kadri poseeris selle ketti peal. Pole midagi muutunud siin 4-5 aastaga. No nii, Maris teab. Vaade oli tõesti vägev ja õnneks saime seda nautida ilma uduloorita, mis võib ootamatult kiiresti tekkida ja San Francisco enda alla matta. Põhjuseks on linna geograafiline asukoht, mis on ümbritsetud veega. Muide uduloorile on ka oma nimi, Karl, ning ta on üsna aktiivne näiteks Twitteris, kus kohalike elanikega muljeid vahetab. Käisime uudistamas ka Chinatowni, mis on Põhja-Ameerika vanim ja suurim hiinlaste asu. Chinatown koosneb 24 kvartalist ning loetakse San Francisco üheks vaesemaks piirkonnaks. Kui San Franciscos elada ja jala ringi käia, siis vist lisaks trenni polegi vaja minna. Paari tänava vahe läbimine võtab ka üsna läbi, kuna kogu linn kulgeb hünkast üles alla. Alcatraz on endine sõjaväe kindlus ja hiljem kõige turvalisem vangla maailmas, kuhu toodi kõige ohtlikumad kurjategijad Ameerikas. Nüüdseks on vangla suletud ja saareke osa rahvuspargist.
Alcatrazile korraldatakse igapäevaselt mitmeid ekskursioone ja huvilistest puudu ei jää. Saarele saamiseks tuleb sõita umbes 15 minutit praamiga. Koha peal saab valida, kas vaatad niisama omal käel ringi või võtad audiotuuri, mida kahel käel soovitame. Alguspunkt on kõigil ekskursioonilistel sama, aga kuna alustatakse minut siia sinna erineval ajal, siis ei teki kusagil suuri troppe ja saab rahulikult omas tempos ringi jalutada. Audiotuur on väga sisukas ja tõetruu. Juttude sisse on pikitud endiste vangide kommentaare, vangla helisid ja muud sellist. Kogu reis saarele koos ekskursiooniga võtab kokku umbes 3 tundi ja maksab $40 inimese kohta. Asja tere, et lahkuda sivilisatsioonist lõplikuks. Vaatame, kas saame selle rendiauto vette varsti. Ja siis peab hakkama minema kuhugi poole, kuigi voodi oli päris mõnus ja magamiseks. Nüüd meil tuleb autovoodi. See saab olema meie kodu järgmised paar nädalat. Kert siin testib, kuidas üldse sõitma saab hakata. Kuidas läheb? Nagu ikka iga korralik camping trip alustab kõigepealt külastusega Walmart. Täidame varusid ja katsume autot. Tundub normaalne. Mingi koduku juba naeris meie auto. Näitas meile neid. Heavy auto on. Kujundus on muidu väga lahe. Valida ei saan. Ootakse. Uusk nõmmiku ja... See oli nagu valmis pandud enam vähem. Aga päris ikka suur ema laev on. Saab nagu arjuma selle sõitmisele. Kuidagi nagu uju kui õtsub päris palju. Autorentis Cape Campervansis läks väga sujuvalt. Nooruslik ja tore kollektiiv, kellega kõikidele küsimustele vastused saime. Järgnes Walmarti tuur, et eesvootavaks rännakuks esimene hunnik toiumoona varuga. Kavasti tavaari ja pakkemine käib jälle. Külmik on suht mini, nii et peab hakkama saama väikse patareidiga. Plaanisime esimese autopäevaga rahulikult võtta. Suund oli läbi Oaklandi ja mõtlesime läbi San Francisco põigata, et ka Golden Gate ise ületada. Google Maps aga mõttes teisiti ja olime juba kihutanud suunakops põhja poole. Pole hullu, muide linnast välja saab üle kuulsa Golden Gate'i tasuta, aga linna sisse sõites peab maksma tollimaksu umbes $30.
Koha peal tolliputkat kus juures ei ole. Maksmiseks on mitmeid eri viise. Tasub googeldada. Võtsime lõpuks seda vaatepunkti. Kert on väga tubli sõitud meie vänniga korralikult läbi San Francisco traffiku. Nüüd on selline vaade. See on meie nunnu vänn seal. Kamos! Aga võibolla teeme selle üleval ära ja siis teeme süüa ja siis tuleme teeme selle fitness klubi. Gate closes 1 hour. Ehk siis kohe. Mis see gate? See sama või? See ära siin. Aa, siis ei saa tagasi või? Päris palju inimesi on tulnud siia pildistama ja õhtud veetma. Kus tunne on? Hea värske õhk on siin. On tõesti. Väga mõnus. Ei saa üldse aru, et mingi suuruks maailma suurimad linnu või noh, okei. Üks päris suur linn on kohe siin samas. Nii Maris, mis sa teed siin? Ma võin tulis see käib. Proovime siis kööginurga valmis panna, jah? Ega ma võin ta jätnud, et see on mani ostunud. Ma jätsin. See käib siia otsaga, kuldse otsaga. Ma siin peab krutima siis seda või? Paneb külge ja siis krutid. Selline on siis meie köök. Grill, külmik, kõiksugu tavaar. Peaks saama ilusti süüa teha. Eks proovime ära. Kuidas edeneb see kokkamine? Päris hästi nii kui pakis see, et on vaja pannile panna. See on hea lihtne, enne. Aga siukse matka juures ongi mõistlik vist. Teha siukse... Ma ei kõnud Tatra pakki ka ära hävitama. Seda ei saa Eestisse tagasi viia muidugi, jah. Kui rohkem aega on vaata mõnes ilusis kohas lõuna ajal näiteks, siis võib seetma hakata. No ikka, jah. Makaron ikka kiiremini, aga riis ja Tatar on mingi 15-20 minutit. Esimese autopäeva eesmärk oligi jõuda veidi üle silla, et järgmisel hommikul varakult liikuma saada ja juba rohkem sõita. Leidsime Wikicamps appi kaudu ühe tasuta overnight parkla Sausalitos ning nautisime eemalt suurlinna tuletes ära.